ngeenyanga susela kwaaqhambuka umlilo kwesisibhedlele saseCharlotte Maxeke, nto leyo yabangela ukuba kume ngxi iinkonzo kwesisibhedlele. Kodwa ngoku ezinye iinkonzo zizakuvulwa kwakhona, abantu abaphila nomhlaza baza kuncedakala nanjengoko bekhalazela ukungafumani unyango. We can't give definite answers now. We are going to open it in phases. So starting with the buildings that were least affected by the fire. The oncology building was assessed and found to be ready. Just a few alterations are being done there to make sure that it gets ready to reopen this week. Kodwa ukaziwo yena nobangela wokuqhambuka kwalomlilo. Amapolisa awakaqalisi uphando ngethuba kusenziwa izicwangciso zokulungiswa kwesisibhedlele. We are continuing with the propping. Once we've completed that, we will be able to hand over the building to the police so that they commence with their investigation to determine the cause of the fire. Akukaziwa ukuba oluphando luza kuthatha ixesha elingakanani, ukanti ikomishoni ejongene namalungelo oluntu ibiphonononga imeko kwesisibhedlele. We will continue to engage with government. We are going to also engage with the City of Johannesburg, which has to enforce its bylaws, has to ensure that all buildings adhere to their regulations. Kutyunjwe igosa eliza kuqwalasela le meko.